Анна Николаевна мин дьончо 958 сыллаахтан да билэбин. Кини онно 27-биэстээх кыыс туохха библиотекарынан ананан кэлбитэ. Эргис учааскатыгар уонча ыаллаах туохха учааскаҕа сүрүннээн сүөһү көрүүтэ алта сүөһү көрөөччү, дайааккалар субан сүөһүнү көрөөччүлэр бааллар этэ. Онно кини кэлээт даҕаны библиотекатын онно Лейла Көстүүн диэн ыалга олохтообуттара. Онно олорон ол дьиэ муннугар арыйан онно дайааккалары, сүөһү көрөөччүлэри, субай сүөһү көрөөччүлэри кинигэ уларсан аахтаран ол хаан оттон дьон оччо кинигэни аахпат туохтар да үөрэҕэ да суох буолахтар олохторо. Онон кинигэҕэ кэпсиир, ааҕа кэпсиир агитациялыыр этэ. Уонна онтон биэһэн тоҕус сыллаахха буоллаҕай Шурова Валентина диэн биэссэр кэлбитэ соҕуруу дойдуттан. Ол онно эмиэ олохтообуттара Көстүүннээххэ. Онно дьоннору ото эмтиир, эмтиир, эмтиир этэ. Онно арааһынай былыр трахома диэн хара ыарыыта гинэ өрүгөйдөөн турар кэмэ буолар. Ону эмтиир этэ. Уонна отон үлэ онно холкуос үлэтэ баһаам буолла. Саас саһаан көрдөөһүнэ, сиилэс бэлэмнээһинэ ол иннигэр бэһи сүбэ биэс ыалатыттан сиилэс сиилэстээһиҥҥэ үлэ турар. Ол иннинэ саһаан эрбээһинэ, саһаан туруоруута. Онтон от үлэтэ ходуһа. Онно барытыгар оттон нагляднай агитацияны салҕатааччы, сүүрээччи, көтөөччү Анна Николаевна буолар этэ. Уонна быыбардар буолаллар этэ. Сотору-сотору мин өйдүүрбүнэ. Онно эмиэ нагляднай агитацияны агитацияны ыытааччы эмиэ кини киниэхэ кэлэннэр хоруйаллар этэ. Быыбар туохтара боломуочунайдара, полномоченнайдар. Ону ыалы кэлиэһэйтэн туохтар этэ. Уонна онно олохтоох оройуудал тэриллибитэ. Парфенов Прокопий диэн онно родитель баар этэ. Ол кини тиийэн биһи дьиэбитигэр радиоузелы туруоран баран уонча ыалга туохтар провод тардан онно киэһэ аайы ону сонуннары иҥнэри туох саҥаны ким баҕарар баҕарбыт онно киирэн кэпсиир этэ. Биһи онно туохпутугар каникулбутугар тиийдэхпитинэ саҥа дьылга эҥин ырыа-хоһоон ааҕар этибит. Онно эмиэ тэрийээччинэн, сөбүлээччинэн, амалааччыннан кини баар буолар этэ. Өссө биирдэ онно олоҥхо олоҥхолоотум диэбитэ министрин истибэ саҥа буолан олоҥхолообута дуу, туойбута дуу. Аҕата олоҥхоһо диэбит быһыыта дьэ аахтахха. Ону олоҥхолоотум иһиттиир диэбитэ онно мин билбэтим, онно утуйа сыппытым буолуо истибэтэҕим. Иһиттиир туо диэбитин. Уонна оттон ол кэнниттэн 64 сыллаахха бөдөҥсүтүү, холкуостары бөдөҥсүтүү диэн манна сүөһүнү аһы барытын күһүнэккэ үүрэн аҕалбыттара, ыанньыгы, убайы. Онон эргистэн 64 сыллаахха бүтүннүү көһөн кэлбиппит. Ону кытары ол библиотека эмиэ көһөн, көсүһэн кэлэн эбэҕэ Эбэҕэ туохтаабыта онно өссө ол кини 63 сыллаахха кини эрдэлээн уонна Атамайга ыҥыран ыланнар үлэһит Бэдьиэстээххэ үлэлии киирбитэ ол кини холбуттара үс сыл онно дьэһэйдибиттэрэ 65 сыллаахха төттөрү кэлбитэ Эбэҕэ Эбэҕэ кэлэн онно биригэдьиир да курдук полиция билигин этиллэринэн полиция урут милиция курдук онно туох быһылаан туох буолла да барытыгар Кини учаастагы тэрийсэрэ, онно кэлэрэ, үлэлиирэ-малыыра, кэнсиэрт да буоллун, онно тэрийэрэ, сүүрэрэ-көтөрө. Уонна ол саҕана биһиги тымныыны ини билиммэт эбит. Алтыс, бэһис кылаас оҕолоро 52 градуска долго хомуйар этибит. Эбэттэн манна кэлэн иһэн, өрөбүл күн кэлэн иһэн итиннэ даркыга, икки даркыга тугунан астарбыт буолаллар, ону кэлэн иһэн хомуйан бараҕыт диэн бирикээс кэлэр этэ. Онон сарсыарда уон чаастан туран кэлэн иһэн киэһэ биэс чааска дылы хомуйан баран кэлэр этибит. Онно биэһэнтэн тахха кылаас буолар. Онно туох урукку Конституция күнүнэн күнэ. Ахсынньы 5 күнүгэр буолар, ахсынньы биирдэ үҥкүүмүн, ол ахсынньы 5 күнүгэр хомуйан кэлбиппитин туохта аан туран туохха тымныыга хомуйан кэлэр этибит. Онтон кини манна тоҕо эбэҕэ олорон оннук барытын дьаһайааччы кини биригэдьиир да курдук, концерт тэрийээччи, от маассабай сектор да курдук, кулууп үлэһитин да курдук эмиэ саҥа кулууп тутуллубут оннугар аны кулуупка библиотекатын таһааран көһөрөн таһааран онно туруорбута библиотека хоһо диэн баар этэ. Оннук уонна кырдьаҕастары туохтары ыҥыртаан кырдьаҕастар онно мин активнай киинэ игин көрдөрөллөр этэ кэлэн эбэҕэ бөһүөлэктэн кэлэннэр концерт да көрдөрөллөр киинэ да көрдөрөллөр онно тэрийээччинэн үүрээччинэн көтөөччүнэн кини сылдьар. Онтон туран була онтон бу хоппуос бөдөҥсүйэн горнай хоппуос туохтаан мытаахха көһөн таххыбыта хоппуос центра горнай хоппуос онно улахан хоппуос дириэктэринэн Петр Петрович Бурнахов диэн ону ыччат сүөһүгэр 80 сыллаахха 85 сыллаахха этэ Ыччат сүөһүнү төлөтүүгэ республикаҕа ыҥырыы таһааран үлэлээбиппит мытаах отделениета биир бороон охсо биллиитин 100 киилэ сиэрдэбит диэн. Ону уонна чиэстээхтик толорбуппут, онно эмиэ Анна Николаевна үтүөтэ-өҥөтө сүүрэн-көтөн. Анна Николаевна то 73 сыллаахха этэ Кэргэн таххан Баһылай Данилов Баһылай Алексеевич диэн киһи кэргэн тахпытыттан онно олорбуттарыттан 85 сыллаахха пенсияҕа баран сынньалаҥҥа баран Бэдьиэстээххэ көспүттэрэ көспүттэрэ. Онуоха ити эппитим курдук туох баар холкуос үлэтигэр барыта сүүрэн-көтөн үлэлэһэн Мытаах отделениета Горнай хоппуос үрдүк ситиһиини ылалларыгар кини үтүөтэ-өҥөтө эмиэ баар көмөтө амата. Уонна икки өттүнэн туох культурнай туох сырдатар агитационнай массовай үлэлэртэн кини бэйэтин эбээһинэһин курдук толорор. Ону таһынан ол побочнай дьахтары үлэлэри барытын бэйэтин санныгар сүгэн, сүүрэн-көтөн, үлэлээн-хамсаан отуттан отучча сыл үлэлээтэ этэ Мытаах нэһилиэгэр. Онон бу Мытаах нэһилиэгин олохтоохторо кырдьаҕас өттө, билэр өттүлэриттэн кинини үтүө тылынан ахталлар. Үлэлээн хамсаан барбытын особенно эбэ ыаллара эбэ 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 учаасткатын ол кэмҥэ буоллаҕына үрдүк үлэ туоҕар Россия ыччат комсомольскай ферматын тэрийбиппит 85 сыллаахха ол Россияҕа бастаан тыа сирин фермаларыгар бастаан манна музыкальнай тугунан инструменнар туохтарынан наҕараадаламмыта уонна онно биирдиилээн да заявкалар Николаева Тамара Ивановна үс тыһыынча үс киилэни ыан Павлова Мария Гаврильевна буркунастарга эмиэ туҥуй буркунастан үүтүөһүҥҥэ бастаан массыына пуондатынан наҕараадаламмыта Москвич массыына пуондатынан ол курдук онно орденнаах Буран Кулютер Татьяна Спиридоновна Чемезова орден наҕараадатынан ылбыта, Россия түүлээх үлэһитэ буолбута. Үтүөтүөнү төлөһүтүүтүгэр Николаев Семен Баһылаевич эмиэ маастар, сүөһүнү төлөтүүгэ маастар буолбута. Елизавета Петровна Кыһыл Знамя, Үлэ Кыһыл Знамята орденынан наҕараадаламмыта. Онон оннук күүстээх үлэ туохтаабыт итиннэ. Күмүгэр үлэлээн-хамсаан элбэх кылаатын киллэрбитин манна биһи ахтабыт, саныыбыт.